Kesempatan ini saya ingin mengucapkan terima kasih dan tahniah kepada PKK Cibubus atas usaha untuk mengadakan taklimat. Dan sesungguhnya ini adalah arahan dari pihak kementerian. KPN itu tahun harus sudah disampaikan kepada semua ibu bapak, dan untuk makluman di peringkat sekolah kami telah melibatkan di Cibubus minggu lalu, dan hari ini tidak ada masalah. Cibubus akan memberi taklimat kepada ibu bapak. Untuk agenda saya baca sedikit saja, sebab yang penting adalah taklimat ini nanti ya. Saya ingin mengaklumkan, mungkin sudah tahu lah, tapi tidak apa. Untuk negeri Sabah pasal 3 sudah bermula, di mana 1 bulan 11 itu bermula sudah sekolah. Kelas sekolah dibuka secara bersemuka, dan alhamdulillah kehadiran murid-murid sangat menggalakkan. Dan sudah diumumkan semalam bahwa bermula 8 hari bulan ini, minggu depan hari Senin ini, Sabah antara negeri Semenanjung yang akan Indonesia yang akan masuk tahap 4, di mana dalam tahap 4 ini seminggu kemudian, yaitu 22 hari bulan nanti, murid-murid tahap 1, tahun 1, tahun 2, tahun 3 akan datang ke sekolah secara bersemuka tapi secara penggiliran. Dan nanti insyaallah Bapak, penggiliran ini kami sudah bincang dengan tim, terutamanya kami sudah coba yang terbaik ya. Kalau ada adiknya tahun 4 atau 1, tahun 2, 3, adik-beradik kami coba untuk satu giliran lah, bergilir-gilir. Dan untuk maklumat yang tertanya-tanya akan pas sekolah lain tidak bergilir ya. Untuk sekolah yang sedikit murid ataupun SKM, sekolah kurang murid, tidak ada penggiliran. Di sekolah kita, sekolah besar, murid-murid digilirkan datang ke sekolah. Dan insya Allah pihak sekolah akan edarkan jadwal penggiliran nanti ya, akan diedarkan. Dan jangan disalah ini giliran dulu. Kalau giliran hari Senin, suruhlah anak-anak datang ke sekolah. Kemudian menyusul nanti anak balik bulan 12, tahap 2 pula akan hadir ke sekolah dalam 4 tahun 5 bersemuka secara penggiliran juga, sama juga bergilir-giliran. Untuk persediaan dari Sandesau, kepala sekolah kami sudah bersedia 100%, tahannya pada semua guru prasekolah dan PPM sudah bersedia 100%. Dan untuk tahap 1, tahap 2 bermula 8 hari bulan nanti ya, insya Allah kami guru-guru sekeluargaan akan coba membuat pekerjaan yang terbaik lah untuk menyambut kehadiran murid. Dan saya ingatkan bahwa kami sangat mengharapkan untuk kehadiran murid-murid ke sekolah. Sebab yang tidak hadir untuk giliran akan terlepas. Contohnya kayak murid hari ini sepatutnya datang tapi tidak datang. Jadi tidak ada PR. Yang bagi PR ialah murid-murid yang tidak terlibat dengan kelas pada hari ini, contohnya. Jadi mohonlah semua bapak, bagilah sokongan, bagilah dalam motivasi pada anak-anak hadir ke sekolah. Dan jangan risau, peringkat sekolah di peringkat sekolah sekeluargaan semua guru sudah akan vaksin dos 2 lengkap sudah, jadi jangan disabar, semua guru-guru staff dan PPM karena itu semua sudah akan ajar 2 dosa. Jadi jangan disabar, murid-murid pun sudah akan ajar mencapai mungkin sekitar 80-90% sudah. Jadi jangan disabar di peringkat sekolah. Tentang pakaian ke sekolah itu jangan risau juga, pakaian tidak ada tidak apa, pakaian bebas pun tidak apa, yang penting kemasan. Kasut tidak ada sudah, pakai jaket susukan pun boleh ya, panjang rambut pun tidak apalah, tapi style juga dari gunting ya, turun lagu rambut tidak apalah, tapi style juga dari gunting ya, turun lagu rambut budak. Yang lain-lain itu keperluan lain
kita akan bagi info dari masalah. Seperkara lagi tentang kantin. Kantin kami akan coba, kami akan arahkan mereka buka untuk kemudahan murid-murid dan guru-guru. Jadi jangan risau. Alat-alat tulis juga kami akan bagi nanti ya. Dan bagi pihak unit HEMA, kalau ada di antara ibu bapak yang belum menghantar borang permohonan bantuan itu, segerakanlah hantarlah di tempat-tempat yang tertentukan. Ada tempat khas di pondok pengawalah. Jadi akhir sekali dari saya, sekali lagi tahniah dan terima kasih kepada Kudus, tahniah dan terima kasih juga pada semua rekan guru, tahniah dan terima kasih juga pada semua ibu bapak penjaga yang ada bersama dalam Google Meet pagi ini ya. Dan sengaja kami adakan secara YouTube supaya ibu bapak yang sibuk ataupun tidak dapat join pada masa sekarang, bolehlah nanti tengok pada masa lapang. Jadi yang pasti pihak sekolah sudah berusaha untuk menyampaikan maklumat ini kepada ibu bapak, dan itu yang kami akan laporkan kepada KPM nanti ya. Jadi sekali lagi bagi pihak sekolah, kami ucapkan jutaan terima kasih kepada semua ibu bapak yang selama ini telah memberi kerjasama dan sumbangan yang besar pada anak-anak kita di SK Luagana. Jadi bagi pihak semua, bagi pihak guru-guru, saya dengan ini mendoakan supaya murid-murid kita dan kita sekeluarga lah, guru-guru dan ibu bapak, supaya terhindar dari COVID-19 ini ya. Jadi sekali lagi tahniah pada semua. Semoga Google Meet kita pada pagi ini akan berjalan lancar. Jadi kalau ada soalan, bolehlah type nanti di ruangan tua, bolehlah type nanti. Jadi di akhirnya nanti ya, boleh juga bertanya secara live, tapi ada baiknya tulis saja lah pertanyaan itu supaya pihak yang berkenaan, Cikgu Idrus boleh menjawab apa-apalah yang berkaitan dengan sekolah, mungkin kita boleh bangkitkan nanti ya. Jadi dari saya sekali lagi terima kasih banyak-banyak. Kalau ada kelemahan dalam Google Meet kita pada pagi ini, saya bagi pihak Cikgu Idrus mohon maaf. Sekian dan terima kasih. Oke, terima kasih kepada Tuan Guru Besar di atas ucapan alu-aluan sebentar tadi. Baiklah, tanpa melengahkan masa, saya menjemput penolong kanan 1, Cikgu Idrus, untuk menyampaikan taklimat kita pada hari ini. Dipersilakan, Cikgu. Oke, terima kasih ya Cikgu Elsie karena dapat meluangkan masa untuk mengacarkan Google Meet kita pada pagi ini. Assalamualaikum dan selamat pagi kepada semua. Terima kasih Tuan Guru Besar, rekan-rekan penolong kanan, rekan guru, rekan-rekan ibu bapak yang dapat meluangkan masa untuk satu perkongsian pada pagi ini, itu berkenaan dengan KPM Perkasaku. Jadi terima kasih juga kepada Cikgu Jakri PKM karena menyediakan kita punya live YouTube, sebab Cikgu Jakri ada kepekaran yang ini. Jadi terima kasihlah ya, dan semoga berjalan lancarlah kita punya perkongsian pada pagi ini. Baik, kita tengok yang ini. Ini berkenaan dengan KPM Perkasaku. Boleh nampak slide lagi kan, tuan-tuan dan puan-puan? Oke, kita akan membincangkan tentang yang pertama sekali pengenalan KPM Perkasaku, catch-up plan dan sumberku, pemugaran PDPC atau PDPR secara penggiliran, dan di akhir nanti kita akan adakan sesi soal jawab lah. Dan jika soalan-soalan itu mampu saya jawab, saya akan jawab. Kalau tidak, saya minta rekan-rekan ataupun JB menjawab, ataupun mungkin pertanyaan itu akan saya ajukan lagi kepada pihak PPD lah untuk penjelasan. Oke. Dan kita pergi kepada slide yang pertama ya. Off dulu ini.
Oke, tuan-tuan dan puan-puan, nampak slide? Jika tidak nampak, bagi responnya. Nampak, Tidak, bukan? Cik. Oh, Tidak. tiada? Oke. Sekejap ya. Saya off dulu balik. Ada, Cikgu sih? Ya, ada sudah. Oke, makasih. Oke, untuk pengenalan, KPM Perkasaku ini adalah program yang dilancarkan oleh pihak KPM, yaitu untuk program pemberkasaan pelaksanaan kurikulum bagi sesi 2021 yang begitu banyak terjejas akibat pandemik COVID-19, dan pembelajaran bersemuka itu tidak dapat diteruskan dan terpaksa dilakukan secara PDPR lah. Jadi kita kupas dulu apakah itu KPM Perkasaku. Baik, KPM Perkasaku ini diformulasi berdasarkan petikan huruf dan suku kata daripada nama penuh, yaitu KPM merujuk kepada Kementerian Pendidikan Malaysia, manakala Perkasaku merujuk kepada program pemerkasaan pelaksanaan kurikulum. Dan Ku pula ialah, KU ini ialah juga merujuk kepada penekanan kepada pelaksanaan kurikulum dan bagi memperkasakan murid. Dan ini membawa maksud matlamat utama program ini dilaksanakan adalah bagi membantu murid bagi memperkasakan kemahiran asas dan tahap pembelajaran mereka. Jadi ini yang telah dilaksanakan oleh pihak KPM. Kita tengok latar belakang dia ini. Berdasarkan kepada apa yang digariskan oleh KPM ialah berdasarkan kepada dua rujukan ini, yaitu yang pertama ialah Mission Recovering Education in 2021, kemudian sumber kedua ialah Mission Recovering Education 2021, itu UNESCO 2021, di mana yang pertama ini adalah dalam panduan yang ini, di dalamnya terdapat yaitu semua kanak-kanak kembali ke sekolah dan menerima pembelajaran yang direka, bentuk, serta disesuaikan untuk memenuhi pembelajaran kesehatan, kesejahteraan psikososial, dan keperluan lain murid. Dan pendaftaran kembali ke tahap pra-COVID. Seterusnya, semua sekolah menyediakan perkhidmatan menyeluruh untuk memulihkan learning loss. Learning loss ini maksudnya keciciran pembelajaran dalam kalangan murid ini, dan mempromosikan kesejahteraan warganya. Yang kedua pula ialah semua kanak-kanak mendapat sokongan untuk mengatasi learning loss ini dalam kalangan murid. Itu semua sekolah memberikan pendidikan pemulihan. Semua sekolah memasukkan pembelajaran sosial emosi ke dalam pengajaran mereka, dan semua sekolah memasukkan pembelajaran sosial emosi ke dalam pengajaran mereka. Dan yang ketiga di sini adalah semua guru disediakan dan disokong untuk menangani learning loss di kalangan murid dan memasukkan komponen teknologi digital ke dalam pengajaran mereka. Jadi guru diberikan vaksinasi. Ini seperti yang dijelaskan oleh guru besar tadi, yaitu SK Luagan ini semua guru sudah lengkap vaksinasi 2 dos itu. Dan semua guru mendapat latihan atau sokongan lain untuk memasukkan pendekatan pendidikan pemulihan dan pembelajaran sosial emosi ke dalam pedagogi mereka. Dan semua guru mendapat latihan atau sokongan lain untuk menyampaikan arahan jarak jauh, yaitu PDPR. Dan yang seterusnya ialah sambungan kepada latar belakang ini juga ada sumber yang dirujuk, yaitu Best Practices for Learning Loss Recovery. Ini Hanover Research ini. Dan di ini Bu, dalam rujukan ini
Program tutor beberapa kali seminggu bagi membantu murid-murid yang perlu dipulihkan, khususnya murid yang tidak menguasai asas literasi dan numerasi. Literasi ini adalah 2M, itu membaca dan menulis, dan numerasi ini adalah mengira, itu matematik. Dan strategi tambahan di peringkat sekolah melibatkan tambahan masa pembelajaran, looping system. Ini memanjangkan, looping system ini memanjangkan tempo pembelajaran bagi tempo 2021 ini. Guru yang sama untuk tempo sekurang-kurangnya 2 tahun. Maksudnya di sini pembelajaran 2021 ini dia tidak akan berakhir pada Desember ini, tapi akan disambung pada 2 Januari hingga 28 Februari tahun depan. Itu bagi sisi 2021. Okay. Jadi murid-murid ini yang ada sekarang ini belum naik lagi. Januari itu Februari belum naik kelas lagi. Masih lagi di kelas yang lama lah. Sebab untuk memastikan murid-murid ini mendapat pembelajaran yang sepenuhnya lagi di tahun yang sama itu, darjah yang sama, supaya memudahkan mereka untuk naik darjah lah. Dan rancangan pembelajaran individu ada dilaksanakan di sini, digariskan. Kemudian ada cross-grade collaboration. Contohnya ini ialah mungkin ada kolaborasi di antara kolaboratif yang telah murid tahun 6 dengan tahun 5 mungkin yang boleh membantu tahun 5 jika berlaku begitulah. Dan kelas tambahan selepas waktu pembelajaran membantu meningkatkan pencapaian murid. Ini kalau pembelajaran dari segi normal lah. Tapi kalau kita masa pandemik ini, mungkin ini tidak begitu bersesuaian lah. Ya. Dan kerjasama dengan pelbagai pihak seperti syarikat, ibu bapa atau komuniti bagi membantu meningkatkan pencapaian murid. Jadi ini sangat penting lah. Kerjasama sekolah dengan ibu bapa lah. Dan mungkin ada pihak-pihak syarikat yang mungkin boleh membantu. Tapi yang paling penting di sini ialah kerjasama antara sekolah dengan ibu bapa itu sangat penting untuk memastikan anak-anak murid ini, anak-anak tuan-tuan dan puan-puan ini dapat pembelajaran yang sebaik mungkin lah. Dan ini adalah strategi ya. Kita lihat yang ini. Strategi program pemerkasaan pelaksanaan kurikulum ini ialah, coba kita lihat, itu pada 13 dan 14 Jun sehingga 31 Agustus 2021, itu 50 hari dan 51 hari di sini. Kita telah melaksanakan situasi ini itu PDPR secara dalam talian, PDPR secara luar talian, dan PDPR secara offsite. Cuma ini pembelajaran PDPR secara offsite ini dia tidak beroffsite. Cuma ini pembelajaran PDPR secara offsite ini dia tidak berlaku lah. Sebab ini memerlukan tempat kawasan yang berkaitan dengan kawasan tempat tinggal murid itu untuk mengadakan kelas. Jadi ini tidak berlaku lah. Sebab mungkin kita ada tegangan masa dan juga mungkin tempat yang sesuai. Dan di mana pada 1 September 2021 sehingga 10 Desember nanti sebanyak 66 hari atau 67 hari, PDPR secara dalam talian juga diteruskan, PDPR secara luar talian diteruskan, dan jika ada PDPR secara offsite akan diadakan, tetapi bergantung kepada kita punya kemudahan lah. Dan dalam tempo ini, sekarang ini, pembelajaran bersemuka sudah dilaksanakan. Pertama sekali di prasekolah lah, kemudian bakal berlaku pada tahap 1, kemudian diikuti oleh tahap 2, PDP secara bersemuka, tetapi masih dalam kaedah penggiliran. Dan coba kita lihat di sini, Januari Februari 2022 hingga Maret November 2022 ini sisi 2022. Kalau 2021 ini dia terus ya pinjam tahun 2022 lagi, itu Januari hingga Februari, itu 2 Januari hingga 28 Februari masih lagi sisi persekolahan 2021. Jadi pelaksanaan pengukuhan dan pengayaan ini dirangkakan pelaksanaan catch-up plan. Catch-up plan ini untuk mencapai apa yang telah terkurang itu, apa yang tercicir itu, yaitu meneruskan PDP atau PDPR menggunakan berbagai kaidah yang dicadangkan, yaitu pendekatan bertema, ini yang sekolah lah, pendekatan bertema,
pendekatan modular, pembelajaran berasaskan proyek, pembelajaran terbeza, simulasi amali, ini pendekatan modular, pembelajaran berasaskan proyek, pembelajaran terbeza, simulasi amali, ini bagi makmalah. Dan pelaksanaan strategi M2P ini mempatan, penciptaan dan pengayaan. Kemudian pelaksanaan Student Enrichment Learning Framework, ini SEF ini. Dia punya rujukan-rujukan, nanti kita akan sampai ke peringkat itulah. Kemudian pelaksanaan PBD, tas murid-murid diperkasakan. Kemudian ini bagi tingkatan 5 lah, ujian segak ini untuk tingkatan 5, dan untuk tahun 6 untuk tahap 2, 4, 5 dan 6 kita tunggu perkembangan lah arahan daripada pihak KPM tentang ujian segak. Dan berlaku di sini juga breeding program, itu tahun 1 hingga tingkatan 5, persediaan calon dan SPM. Jadi ini berkisar kepada sekolah menengah lah. Mungkin ada ibu bapak yang ada anak-anak duduk SPM, jadi secara langsung dapat memahami lah ini ya. Dan satu lagi ini adalah sumberku, bahan sokongan PDP. Ini bahan-bahan, modul-modul yang di-upload ke dalam D5, portal D5 yang boleh diakses oleh guru, ibu, bapak, dan juga murid. Oke. Dan yang ini adalah objektif KPM Perkasaku ini. Pertama sekali adalah meningkatkan penguasaan murid bagi kandungan kurikulum tahun semasa secara optimum. Yang kedua, merapatkan jurang pembelajaran murid yang wujud semasa krisis, yaitu krisis pandemik lah, pandemik COVID-19. Kemudian ketiga, menyediakan sokongan kurikulum kepada guru bagi melaksanakan pengajaran dan pembelajaran. Dan yang keempat ialah memastikan murid bersedia mengikuti kurikulum tahun persekolahan 2022. Oke, jadi inilah dia plan Kecaplen ini. Oke, pelaksanaan 70% kandungan asas kurikulum itu pada 20 Januari hingga 31 Agustus 2021. Itu telah dilaksanakan dalam PDPS secara dalam talian, secara luar talian, dan ada kaidah di sini secara 3 kaidah, dalam talian, luar talian, dan juga offsite. Tapi offsite ini jarang dilaksanakanlah ataupun tidak dilaksanakan di peringkat sekolah kita lah. Dan kandungan asas kurikulum ini untuk pemahaman ibu bapak ialah kemahiran-kemahiran yang perlu dipelajari. Kemahiran-kemahiran utama yang perlu dipelajari, yang dapat dipelajari oleh anak-anak murid tuan dan puan-puan ya. Dan berdasarkan kepada ini, mesti murid-murid itu perlu mendapat tahap penguasaan yang lebih baik lah, yaitu pentaksiran bilik daraja yang sekurang-kurangnya mencapai TP3. TP1, TP2 itu kira tidak mencapai tahap minimum lah. TP3 hingga TP6 itu adalah yang sepatutnya. Dan yang TP6 itu adalah TP yang tertinggi. Baik, coba kita tengok di sini. Jadi yang 70% ini untuk pengetahuan ibu bapak, sehingga 31 Agustus ini pihak sekolah sudah mencapai ini untuk memberi murid-murid telah diajar kandungan asas kurikulum ini sebanyak 70%, dan sekarang proses baki 30% lagi kandungan asas kurikulum ini sehingga 10 Desember. Dan sebagai makluman ibu bapak, sebenarnya kandungan asas kurikulum ini bagi beberapa mata pelajaran yang lain sudah selesai, dan sekarang tinggal untuk mengulang lagi ataupun membuat pengukuhan dan pemulihan. Ya. Dan kita lihat di sini, mula di sini adalah mengenal pasti pihak sekolah, guru-guru telah mengenal pasti pelaksanaan KIK ini, kandungan asas kurikulum ini, dan sudah melaksanakan semada kurang daripada 70% ke ataupun melebihi 70% pada 31 Agustus. Kemudian bagi yang telah melaksanakan 70% KK ini sudah dicapai, terus kepada pembelajaran yang seterusnya itu mengajar 30% lagi baki kandungan asas kurikulum itu. Dan ini adalah Kecaplen bagi 1 September hingga 2021 sehingga 10 Desember 2021. Itu kita lebih kurang ada 66 ataupun 67 hari saja. Ya.
Dan yang kedua ialah inilah yang dilaksanakan oleh guru-guru lah sekarang ini, yaitu pembelajaran secara bertema, pendekatan modular, pembelajaran berasaskan proyek, pembelajaran terbiasa, dan juga simulasi amali. Ini untuk sekolah menengah lah yang ada amali-amali sainsnya. Dan yang ketiga di sini ialah turut dilaksanakan di sini ialah PDPR menggunakan kaedah yang bersesuaian. Okay? Biasanya kita dibagi pihak sekolah, ada yang melaksanakan online juga, melaksanakan secara modul dan juga lembaran kerja ataupun buku kerja, ya, berdasarkan apa yang kemudahan yang ada kepada murid itulah. Dan PBD ini, pentaksiran bilik kerja ini tetap diteruskan. Dan yang keempat di sini adalah guru-guru telah mengenal pasti ini. Mana-mana murid yang tidak melepasi tahap penguasaan PBD itu, yaitu tidak melepasi tahap TP3, maka akan dilaksanakan intervensi dan juga pemulihan lah, sehingga boleh mencapai sekurang-kurangnya tahap penguasaan PBD itu tahap 3. Kemudian yang keempat ini melaksanakan penilaian tahap penguasaan inilah. Bagi melepasi TP3 itu, maka program pengayaan ataupun kemencemerlangan akan dilaksanakan lah nanti. Dan coba kita lihat di sini. Nomor 1 ini dikenal pasti dalam 2 tempoh minggu September 2021 inilah. Dan 2, 3, 5, dan 6 ini itu dilakukan dengan, kalau contohnya jika baki 30% itu masih banyak, maka guru-guru akan melaksanakan pengajaran strategi M2P itu, mampatan, pecutan, dan pengayaan, di mana ada kemahiran-kemahiran yang boleh digabungkan. Kemahiran asas kurikulum itu yang boleh digabungkan untuk dibentuk satu objektif dan kriteria kejayaan murid untuk disampaikan kepada murid, dan seterusnya membina latihan-latihan yang bersesuaian dengan mampatan, pecutan, dan pengayaan ini. Dan juga pelaksanaan student enrichment learning framework ini, yaitu berdasarkan kepada pembelajaran murid itu menggunakan sumber-sumber yang disediakan oleh KPM. Dan ini kita akan bincangkan nanti dalam slide sumberku, ya. Dan semua bahan sokongan PDP boleh diakses di sumberku. Inilah maksudnya, di sumberku. Jadi portal sumberku itu tidak susah. Ibu bapak, guru ataupun murid boleh merujuknya bila-bila masa. Yang penting ada line internet lah, ada telepon pintar, mungkin menggunakan laptop, komputer, dan sebagainya, boleh diakses. Dan ini mengenai plan. Ini yang saya kongsi dengan tuan-puan ini adalah plan KPM untuk memperkesakan semula bagaimana murid-murid itu dapat belajar, dapat mempelajari mana-mana pelajaran yang mungkin terjejas lah. Dan fokus PDP atau PDPR 2 Januari hingga 28 Februari 2022 itu kita lihat di sini. Inilah sisi 2021 ini akan menjangkau sehingga 28 Februari 2022. Kelas sekolah, kelas peralihan meneruskan sisi PDP pada masa itu. Kemudian tingkatan 5 persediaan SPM, ini MBK ini murid-murid berkeperluan khas ini, Kemaskini portfolio SKM 2021. Jadi kita lihat yang di sini. Untuk ingatanlah kita bersama bahwa sisi pembelajaran 2021 ini akan bersambung pada 2 Januari hingga 28 Februari. Dan Maret 2022 barulah bermulanya takwim persekolahan bagi 2022. Oke ya. Setakat ini boleh pahamkah tuan-tuan dan perempuan? Paham. Oke. Terima kasih. Oke. Dan seterusnya kita pergi ke slide yang ini. Pemugaran literasi dan numerasi. Oke. Pada 13 hingga 14 Jun 15
dan 16 Julai 2001 itu ada 25 hari lah kan. Kemudian di sini ada Temporia 25 hari bulan ataupun 26 hari bulan Julai sehingga 31 Agustus 25 hari atau 26 hari. 1 September 2021 hingga 10 Desember di sini 66 hari, 67 hari. Yang ini ada 66 hari, 67 hari ini berdasarkan kepada negeri-negeri yang dia kumpulan A dan B ya. Dan Januari Februari 2022 Maret hingga November 2022. Jadi inilah program-program KED yang ini, yaitu objektif murid kepada murid di sini ialah pertama sekali murid tuh mestilah menguasai kemahiran asas literasi dan numerasi, yaitu membaca, menulis, dan mengira. Yang kedua, mengikuti PDP, PDPR yang bersesuaian dengan tahap keupayaan mereka. Kemudian yang ketiga ialah murid itu mesti dapat meneruskan pengukuhan literasi dan numerasi dalam pembelajaran seterusnya. Jadi kumpulan sasaran di sini dalam pemulihan ini maksudnya pemulihan ya, murid-murid pemulihan, itu murid tahap 1 yang belum menguasai literasi dan numerasi inilah yang telah diedarkan oleh 2 minggu lepas kepada murid-murid yang diambil oleh Ibu Bapa di sekolah, yaitu kit pemugaran literasi dan numerasi. Ini modul asas literasi bahasa Melayu, membaca, menulis, kemudian numerasi ini mengira lah. Dan telah diedarkanlah ada sejumlah murid ya yang masih lagi berada dalam pemulihan bagi literasi dan numerasi. Jadi ini modul asas literasi bahasa Melayu, kedua modul asas numerasi bahasa Melayu dan juga bahasa Inggris. Baik, secara sepintas lalu sebelum kita pergi kepada slide seterusnya, inilah ini sumberku ya. Ada slide yang khusus untuk ini. Kalau bagaimanapun kita kongsikan yang ini dulu. Itu sumberku ini ialah sistem penyimpanan digital yang mengurus, menyimpan dan menyediakan akses kepada koleksi bahan PDP digital dari peringkat sekolah rendah hingga sekolah menengah dengan menggunakan pelantar D5. Jadi murid-murid ini dia ada sendiri email dan email D5 lah. Oke. Dan boleh mengakses yang ini. Walaupun ini mudah diakses oleh murid lah. Ini adalah sumberku inilah satu repository pemberkasaan pelaksanaan kurikulum. Ini dikenali sebagai sumberku. Sumberku di sini di dalam portal ini banyak bahan pembelajaran murid yang boleh diakses ya. Kemudian dia bersifat one stop center yang memudahkan guru, murid dan ibu bapa untuk mengakses pelbagai bentuk bahan PDP digital. Dan yang ketiga ialah portal sumberku ini boleh diakses pada bila-bila di mana ada kemudahan internet, anytime, anyway melalui peranti digital seperti komputer, tablet ataupun telepon pintar. Jadi sumberku boleh diakses melalui portal D5 http://sumberku.moi dl.edu dan my/ di sini. Jadi yang ini kita klik saja ini boleh kita akan dibawa ke portal itu sudah ya, tuan-tuan dan puan-puan. Dan seterusnya dalam KPM Perkasaku ini antara lain yang akan diperkasakan ialah pentaksiran bilik darjah yaitu PBD. Oke. Dan coba kita lihat di sini. Ini sumber-sumber ini sudah disediakan oleh KPM lah. Dan telah dimuat turun di bagian BPK dan ini guru-guru akan telah mengaksesnya lah ya, untuk rujukan. Dan itu adalah berkaitan dengan pemberkasaan pentaksiran bilik darjah. Jadi ini webinar ini sudah disaksikan oleh ataupun telah diikuti oleh guru-guru lah, dan termasuk kami bagian pentadbir. Sudah mengikuti ini untuk memantapkan lagi tentang
pelaksanaan pemberkasaan pentaksiran bilik daraja ini. Oke, tuan-tuan dan puan-puan, setakat ini oke kan? Ini adalah pengenalan bagi KPM Perkasaku. Oke. Oke, kalau tiada soalan yang bagian ini, nanti soalan nanti di akhir akhir kita punya slide inilah. Dan kita pergi kepada slide yang seterusnya. Oke, nampak? Iya, Ada? boleh. Oke. Baik, ini tentang takdimat pengoperasian program pemeriksaan pelaksanaan kurikulum bersama-sama pegawai JPN dan PPD lah. Ini bahan yang digunakan lah. Jadi panduan pelaksanaan program ini pemeriksaan kurikulum KPM Perkasaku ini telah dilaksanakan pada 28 September 2021. Yang di antara pengenalan yang di sini ialah disempurnakan pelancaran ini oleh pihak pegawai-pegawai di KPM lah, dan ini adalah strategi dia ini. Kenapa KPM Perkasaku dilaksanakan ialah strateginya ialah untuk memperkenal pengukuhan dan pengayaan, pemugaran literasi dan numerasi, repositori sumberku dan pemaksaan PBD. Jadi inilah sebenarnya matlamat Kecaplin ini. Memperkasakan kemahiran asas literasi dan numerasi serta meningkatkan penguasaan mata pelajaran. Jadi yang banyak terjajas ini, sebenarnya kata banyak terjajas dalam pandemi COVID ini, pembelajaran murid ialah mungkin ada murid yang berupaya untuk meningkatkan kemahiran membaca dan menulis berdasarkan strategi PDPR, dan begitu juga dengan numerasi. Tetapi pada hakikatnya, realitinya masih ada lagi beberapa orang murid yang mungkin terjejas, tertinggal dalam pembelajaran ini ya. Terutama sekali apabila kurang memberi respon kepada guru mata pelajaran yang mengajarlah. Jadi oleh kerana itu, objektif Kecaplin ini adalah yang pertama ialah meningkatkan penguasaan murid bagi kandungan kurikulum tahun semasa secara optimum, yaitu tahun inilah. Yang kedua ialah merapatkan jurang pembelajaran murid yang wujud semasa krisis. Yang ketiga, menyediakan bahan sokongan kurikulum bagi melaksanakan pengajaran dan pembelajaran. Dan yang keempat ialah memastikan murid bersedia mengikuti kurikulum tahun persekolahan 2022. Jadi, apa yang KPM risau inilah, pembelajaran murid tahun 2021 ini tidak mencapai seperti yang diharapkan. Untuk melonjakkan lagi pembelajaran mereka ini, kemahiran mereka, sebab kemahiran ini, pembelajaran ini berkesinambungan ya, daripada 2021, dan apabila naik darjah nanti 2022 akan berlaku lagi peningkatan ya kepada pencapaian murid ini. Tetapi ini yang dirisaukan oleh pihak KPM lah. Pembelajaran 2021 ini yang banyak terganggu karena pandemik ini. Dan pelaksanaan Kecaplin ini bermula pada 1 September 2021. Itu pertama sekali pihak sekolah ataupun guru-guru telah mengenal pasti peratus kandungan asas kurikulum itu bahwa sudah mencapai 70% lah dalam tempoh ini. Dan ini ada kaedah pengiraan dia, dan ini sudah dibincangkan di peringkat panitia mata pelajaran di sekolah, dan ketua-ketua panitia telah memberi respon, berbincang dengan panitia masing-masing, dan rata-rata
guru-guru telah berjaya mengajar kandungan asas kurikulum ini pada apa ini 70% pada 31 Agustus. Oke. Dan 1 September hingga 10 Desember ini adalah tempo untuk menghabiskan kemahiran 30% lagi baki ini, dan untuk tempo 1 September hingga 10 Desember. Dan seperti yang saya telah kongsikan tadi bahwa ada guru-guru ataupun murid-murid sudah menghabiskan sebenarnya kemahiran yang 30% ini. Sekarang cuma pengulangan, pemulihan, dan pengayaan ya. Tapi ada juga yang belum selesai ya, sebab contohnya mata pelajaran teras lah, sebab banyak kemahiran yang perlu diajar. Tapi untuk 30 Oktober, tempo 30 Oktober, KEK ini telah diajar dalam 90%. Oke, jadi bermakna ada 10% lagi yang perlu dicapai pada November ini. Dan kita lihat di sini ialah mata pelajaran yang belum dapat melaksanakan 70% KEK ini sehingga 31 Agustus 2021, PDP, PDPR tetap diteruskan dengan menggunakan pelbagai kaedah yang dicadangkan dalam Kecaplin tadi itulah, yang bertema, modular, M2P, PBL, dan sebagainya. Mata pelajaran yang telah dapat mencapai 70% pelaksanaan KEK pada 31 Agustus 2021, PDP atau PDPR boleh diteruskan bermula pada 1 September hingga 10 Desember 2021 bagi melengkapkan 30% lagi KEK yang masih berbaki. Jadi ini kenapa berulang-ulang ini, sebab dengan slide yang pertama tadi, sebab inilah fokus utama. Antara fokus utama yang perlu pihak kami lah, pihak sekolah, pihak KPM untuk laksanakan ya, dan selesaikan. Dan pelaksanaan strategi Kecaplin ini coba kita lihat hingga 31 Agustus 2021, PDP atau PDPR tetap diteruskan dengan menggunakan pelbagai kaedah yang dicadangkan dalam Kecaplin tadi itu. Dan strategi yang dirancang ialah perancangan strategi M2P ini, mampatan, pacutan, dan pengayaan. Maksudnya di sini, kenapa ada mampatan, pacutan, dan pengayaan ialah dalam kemahiran yang perlu diajar kepada murid itu, ada kemahiran yang boleh digabungkan satu objektif, kriteria kerjaan murid, dan juga aktiviti. Yaitu latihan-latihan yang boleh digabungkan. Sebab kemahiran itu lebih kurang ya, hampir sama ya. Dan yang kedua ialah pelaksanaan Student Enrichment Learning Framework ini, itu SEF ini, berdasarkan kepada sumberku. Repository sumberku itu boleh diakses di sana, dan murid ataupun ibu bapa boleh download di sana, boleh print mungkin untuk sebagai latihan tambahan lah, pembelajaran sendiri murid itu. Jadi inilah kaedah-kaedah yang dicadangkan dalam Kecaplin ini. Diulang lagi di sini ialah pendekatan bertema. Dalam kemahiran-kemahiran itu boleh diwujudkan satu tema yang boleh mencakupi semua kemahiran untuk suatu aktiviti pengajaran dan pembelajaran lah. Kemudian pendekatan modular, pembelajaran berasaskan projek, itu PBL. Sebab kalau kita tengok memang ramai murid lah yang sangat suka dengan pembelajaran PBL ini ya. Dan pembelajaran terbeza, maksudnya di sini pembelajaran terbeza ini berdasarkan kepada kebolehan murid lah, kemahiran murid. Sebab murid ini ada berbeza-beza kemahirannya. Jadi mungkin murid ada kategori di sini. Ada yang cemerlang, ada yang baik, dan ada yang sederhana. Dan mungkin ada juga murid yang mencabar. Mencabar maksudnya ini ialah lambat penerimaan lah. Jadi pembelajaran terbeza ini boleh dilaksanakan memberi aktiviti-aktiviti yang berbeza kepada murid yang cemerlang,
baik itu mungkin digabungkan dengan cemerlang bercemerlang, dan yang sederhana dan yang mencabar itu ada dia punya aktiviti yang boleh dia capai. Boleh dicapai dan boleh ditaksir untuk mencapai sekurang-kurangnya TP 3 dalam pentaksiran bilik darjah lah. Dan ini adalah pendekatan dan ini boleh diakses ya. Di sumberku ini dia punya laman web dia ini, dia mudah diakses. Yang penting kita ada alat-alat lah, pertama sekali internet, mungkin ada telepon pintar, menggunakan komputer ataupun laptop ataupun tablet dan sebagainya lah yang boleh membantu murid-murid ini ya. Jadi sumberku ini ialah, diulang lagi di sini, sumberku ini ialah untuk diwujudkan untuk menyimpan, menyimpan pelbagai sumber yang boleh diakses oleh ibu bapa, guru dan murid, ya. Dan pelaksanaan PBD semasa PDPR juga diteruskan ya, yaitu pertama sekali mengumpul dan merekod data perkembangan murid semasa dan selepas proses PDP dan PPDR. Ini dilakukan oleh guru-guru lah ya. Kedua, menentukan tahap penguasaan TP murid berdasarkan standar prestasi yang terdapat dalam DSKP setiap mata pelajaran. Yang ketiga, menilai dan menganalisis TP murid bagi mengenal pasti murid yang belum menguasai KEK dan perlu melalui aktiviti yang seterusnya. Yang keempat ialah melaporkan tahap penguasaan keseluruhan murid di akhir tahun persekolahan. Jadi TP penguasaan keseluruhan akan digunakan oleh guru untuk melaksanakan penilaian akhir tahap penguasaan pada Desember 2021. Jadi maksudnya murid-murid ini sudah ditaksir oleh guru-guru mengikut mata pelajaran masing-masing dan merekodkan, dan pada pelaporan akhir nanti guru akan menetapkan tahap penguasaan lah. Sebagai pengetahuan ibu bapa, pentaksiran bilik darjah ini bukan menghukum murid. Tidak, guru itu membimbing murid untuk dia boleh mencapai sekurang-kurangnya TP3 terhadap kemahiran yang diajari guru-guru pada satu-satu masalah. Dan bukan untuk mencari kelemahan murid, tetapi untuk membimbing murid mengatasi kelemahan itu supaya mendapat penilaian pentaksiran bilik darjah yang sekurang-kurangnya mencapai TP3 dan TP4 akan melonjak ke TP5 dan TP5 akan melonjak kepada TP6. TP6 ini adalah tahap penguasaan yang tertinggi sekali dalam pentaksiran bilik darjah. Dan penilaian akhir tahap penguasaan murid Desember 2021, menentukan kategori murid yang akan menyambung aktiviti PDP, PDPR yang bermula 1 Januari 2022 hingga 28 Februari 2022. Jadi dalam tempoh ini, Januari hingga Februari ini, di sini akan berlaku pengayaan dan pengukuhan kepada murid-murid. Ya. Dan pada harap-haraplah pada tempoh ini mungkin tiada lagi bersemuka secara bergilir lah. Harap-harap tiada penggiliran lagi lah supaya mudah kan murid-murid itu menerima bimbingan daripada guru-guru di sekolah lah. Dan Januari Februari 2022 ini terdapat 2 laluan aktiviti PDP dan PDPR. Dan akan berlaku program intervensi bagi mengenal pasti murid yang belum menguasai TP 3 ke atas, dan bagi murid yang sudah menguasai TP 3 dan ke atas, apakah ada program-program dia lah yang ini. Jadi mudah di sini. Maksudnya kalau murid ini masih lagi TP 1, TP 2, dia akan dibincangkan apakah masalah murid ini dan apakah intervensi dia untuk membolehkan, apakah aktiviti nanti yang membolehkan murid ini boleh mencapai TP 3. Dan manakala untuk murid yang sudah mencapai TP 3 hingga TP 6 ini, dia akan mengikuti satu pengukuhan, pengayaan bagi pembelajaran mengikut mata pelajaran lah. Dan di sini juga ada pelaksanaan breeding program, yaitu 1 Januari 2022 hingga 28 Februari 2022.
Itu apa tujuannya ialah untuk merapatkan jurang pembelajaran murid yang terkesan akibat perintah kawalan pergerakan PKP. Dan ini adalah dia punya nih penjelasan di sini, yaitu 2 Januari hingga 28 Februari 2022 ini, itu prasekolah dan kelas peralihan meneruskan CCPDP tahun 2021. Kemudian tingkatan 5 persediaan SPM 2021, kemudian MBK ini murid berkeperluan khas ini dia ada dia punya ujian masing-masing lah. Jadi Mas 2022 akhir takvim persekolahan di sini. Jadi untuk pemahaman ibu bapak sekalian atau penjaga bahwa sisi persekolahan ini ulanganlah. Sisi persekolahan bagi 2021 akan bersambung pada 2 Januari hingga 28 Februari. Maret barulah kita masuk kepada tahap ini pembelajaran sisi 2022 dan murid-murid itu akan naik kelas ataupun naik darjah. Dan pelaksanaan program intervensi ini nanti apa tujuannya ialah kategori murid yang diperlukan mengikuti program intervensi adalah murid yang belum menguasai pemahaman asas 3M. 3M ini yang tadi itu literasi, membaca dan menulis. Numerasi ialah 1M, jadi 3M, membaca, menulis dan mengira. Dan yang kedua ialah murid yang belum mencapai tahap TP2 ini dalam mata pelajaran akan menjalani intervensi untuk mengenal pasti apakah masalah yang mereka hadapi dalam pembelajaran untuk dibantu supaya mereka dapat mencapai TP 3 sekurang-kurangnya. Kemudian yang ketiga ialah murid yang belum menghabiskan keseluruhan kandungan asas kurikulum KEK ini, masa inilah akan diselesaikan pembelajaran mereka berdasarkan kepada kandungan asas kurikulum. Tapi sebagai makluman kepada ibu bapak bahwa Eskeluagan memang KEK kandungan asas kurikulum itu akan selesai sebelum cuti lah. Dan mungkin bulan November ini selesai sudah sebab ada mata pelajaran yang terutama sekali mata pelajaran elektif itu sudah mencapai 100%. Dan program pengukuhan dan pengayaan ini yaitu guru boleh merancang dan melaksanakan program pengukuhan dan pengayaan yang bersesuaian dengan keperluan murid yang telah mencapai tahap penguasaan TP 3 hingga TP 6. Contohnya program yang akan dilaksanakan ini mungkin akan cemerlangan khas kan dengan memberikan aktiviti pengukuhan dan pengayaan yang bersesuaian kepada murid mengikut kumpulan. Kumpulan murid yang mempunyai tahap penguasaan TP 6 boleh diberikan aktiviti dan tugasan yang mencabar. Jadi ini untuk pengayaan. Pengayaan ini maksudnya murid ini yang memang dia berada dalam baik ataupun cemerlang. Jadi akan diberikan aktiviti yang lebih mencabar mereka punya minda dan kebolehan supaya boleh mencungkil lagi keupayaan murid ini ya. Dan ini berkenaan dengan slide yang kedua. Oke, yang ini oke kah tuan-tuan dan puan-puan? Jelas bukan? Kalau tidak kita beralih kepada slide yang seterusnya ya. Jelas. Ya, jelas. Oke, terima kasih. Ya, kita pergi kepada yang seterusnya. Kita stop dulu ini. Kita pergi kepada slide yang seterusnya. Masih boleh teruskan kan tuan-tuan dan puan-puan? Boleh. Nah, boleh minum-minum. Minum-minum dulu, kopi-kopi. Minum-minum dulu. Kopi-kopi dulu. Nampak slide nih? Nampak. Oh, oke. Baik, inilah yang slide khusus untuk sumberku ya, tuan-tuan dan puan-puan. Coba kita tengok satu-satu ya.
Dan taklimat pengoperasian KPM Perkasaku ini bersama-sama GPN dan PPD ya sudah dilaksanakan pada 28 September 2021, khususnya ini Sumberku. Oke. Coba kita lihat di sini apa pengenalan kepada Sumberku. Tadi saya Ibu Pak sudah paham sebab sepintas selalu slide pertama dan kedua tadi itu sudah dibincangkan ya sedikit tentang Sumberku ini. Jadi untuk memantapkan lagi pemahaman kita, slide ini khusus untuk menjelaskan tentang apakah Sumberku ini. Jadi di sini ialah Sumberku ini adalah salah satu program yang dilaksanakan kan diwujudkan dibina untuk program pemberkasaan pelaksanaan kurikulum KPM Perkasaku telah dilancarkan pada 30 Agustus 2021. Dan Sumberku ini salah satu inisiatif adalah penyediaan repositori Sumberku. Okay. Sumberku ialah satu sistem penyimpanan digital untuk menyediakan akses kepada koleksi bahan PDP digital yang melibatkan semua mata pelajaran. Ya, semua mata pelajaran yang dipelajari oleh anak-anak murid lah. Okay. Dan Sumberku ini juga adalah untuk kegunaan guru. Seperti yang saya jelaskan sebelum ini, kegunaan guru, kegunaan murid, dan ibu bapak di sekolah rendah, sekolah menengah, maupun pendidikan khas. Jadi bahan PDP ini boleh diakses, dirujuk, dan dimuat turun bagi tujuan pengajaran dan pembelajaran, serta aktiviti pengukuhan dan pengayaan. Oke. Kita tengok yang ini. Oke. Keperluan ciri pembangunan repositori Sumberku. Ya, dia mudah diakses oleh pengguna, tidak melibatkan banyak langkah ya, melalui berbagai medium peranti dan boleh diakses bila-bila masa dan di mana saja. Yang penting kita ada dia punya peranti kita yang sesuai lah, dan sudah tentunya ada internet. Dan kapasiti storan yang besar termasuk video dan audio juga ada di sana dimasukkan dalam Sumberku itu. Kemudian tidak berlaku sistem crash atau downtime. Maksudnya dia disediakan sangat mudah untuk diakses. Ya, tidak banyak yang mau ada password dan sebagainya, minta kebenaran dan sebagainya, tidak ada. Jadi dia sangat mudah ya. Kemudian dia inilah dinamakan mesra pengguna. Dia ada rapid development, tidak melibatkan cost. Ini tidak melibatkan cost kepada inilah ibu bapak. Mungkin kalau mau print itu ada cost lah kan, kemudian mesti ada line internet kan, ada laluan, jadi itu cost juga ya. Dari caranya begini ya, ini adalah pautan ya, http://sumberku.moi.dl.edu dan my di sini. Kita tengok satu-satu ya. Oke, dalam bahan sokongan PDP inilah dia bahan-bahan yang ada ini. Oke, ada bahan-bahan pemugaran, literasi dan numerasi, ada bahan sokongan pengukuhan dan pengayaan sekolah rendah dan sekolah menengah. Yang ketiga, murid, ada student enrichment learning framework ada di sini, boleh dirujuk. Kemudian ada portal U Pustaka, tapi ini portal U Pustaka ini mau daftar lagi lah. Ini perlu daftar. Oke. Kemudian yang kelima, bahan strategi mampatan, pecutan, dan pengayaan M2P ini ada di sini. Kemudian keenam ialah bahan kesehatan psikologi dan nutrisi juga ada dalam Sumberku ini, repositori Sumberku. Dan yang ini coba kita lihat. Oke, apakah bentuk bahan dan sokongan dalam Sumberku ini? Coba kita lihat dari sini kan ada latihan dalam lembaran kerja, ada poster, ada carta dan risalah, ada buku kerja dan aktiviti, ada proyek cetusan idea, ada modul pembelajaran, ada bahan sokongan digital seperti YouTube, ada PowerPoint atau video,
buku-buku rujukan pun ada di sini dan soalan-soalan peperiksaan pun ada di sini. Ya, jadi ibu bapak atau murid cari ikut daja dia saja. Contohnya kalau tahun 4 bahasa Melayu mencari di sana ada dan sebagainya lah mata pelajaran itu. Dan mungkin ada teman-teman dan perempuan yang ada anak di sekolah menengah, jadi boleh akses ini. Sebab ini keperluan sekolah rendah, sekolah menengah, dan juga pendidikan khas untuk ibu bapak juga ada di sini semuanya. Dan cara aksesnya ialah pertama sekali klik dulu inilah, klik itu kemudian akan dibawa ke sini. Oke, ini akan dibawa ke laman ini, paparan bahan PDP yang paling banyak diakses, paling banyak ini. Jadi inilah penerangan ringkas tentang sumberku ada di sini. Kemudian klik yang ini, kalau mau buat pautan carian bahan di sinilah klik. Oke. Jadi bila sudah klik ini akan keluar ini. Boleh juga buat carian di sini supaya dia tidak ikut ini lagi. Terus dia pergi kepada bahan yang kita mau cari lah. Dan yang ini, coba lihat. Carian bahan PDP. Jadi kalau bila keluar begini, tidak nampak nih bahan-bahan kan? Tuan-tuan dan perempuan, murid, klik saja ini proceed ini. Dia akan nampak terus. Ini akan buka lah yang ini. Klik saja ini proceed, dia akan buka yang ini. Ya. Dan bolehlah terus buat carian-carian di sana. Oke. Pengguna boleh terus menaip bahan yang dicari dalam kotak search. Kan? Kalau kita masuk di sana, kita nampak terus ini. Tapi kalau kita tidak mau ikut yang ini, kita boleh terus buat carian di sini. Oke? Buat carian di sini dan terus akan dipaparkan, kita dibawa ke apa yang bahan kita cari itulah. Dan setakat ini bahan ini sehingga ditaklibatkan dia ada 1.719 bahan lah. Dan ini akan bertambah lah sebab pihak-pihak yang diberi tanggung jawab untuk menyediakan ini sebenarnya bahan-bahan ini dari sekolah-sekolah juga ini. Apabila ditapis dan lulus untuk dimasukkan di sinilah. Bahan-bahan ini guru-guru juga yang buatnya. Dan kita boleh drop down lah menu pencarian bahan mengikut kategori lah di sini ataupun terus buat carian di sini lah. Oke. Dan ini adalah paparan bahan dalam sumberku ya. Dia banyak ya. Dan yang terkini ialah ada pemetahan 30% kandungan kurikulum di sini. Oke, mesyuarat cadangan pengoperasian ini sudahlah dilaksanakan ini. Ini peringkat KPM ya. Dan sekian, terima kasih. Jadi yang ini nanti slide yang ini selain daripada tengok balik YouTube itu slide yang ini nanti kita kongsikan lah kepada di grup kelas dan juga di grup PIBG untuk panduan atau rujukan ibu bapak untuk masuk ke dalam sumberku ini. Oke, setakat ini tuan-tuan dan perempuan oke kan? Oke. Oke ya. Oke, kita simpan saja. Santai-santai saja kita ya. Oke, kalau begitu kita terus kepada slide yang seterusnya lah. Sebab kita tidak boleh linga-linga ini. Masa mungkin ada ibu bapak yang akan ada aktiviti nanti selepas ini kan. Oke, kita pergi ke slide yang seterusnya. Oke. Ini nah. Manual pengoperasian sekolah ya. Oke, boleh nampak? Boleh. Oke. Boleh. Oke. Baik, ini adalah manual, maksudnya manual ini kita punya rujukan lah kan, panduan. Pengoperasian, pengajaran dan pembelajaran secara penggiliran. Ini telah disampaikan pada 24 September 2021 oleh pihak KPM lah. Dan ini kita punya menteri
pelajaran kita, pendidikan kita. Oke, dia kata sekolah akan dibuka secara berperingkat mengikut fase Plan Pemulihan Negara PPN mulai 3 Oktober 2021. Murid akan hadir secara bergilir mengikut minggu. Ini daripada Datuk Dr. Razi Jidin, Menteri Kanan Pendidikan kita lah. Dan ini dia punya pemataan ini. Oke, pengoperasian kehadiran murid secara penggiliran. Oke. Dia begini, dia kena kira keseluruhan sekolah 50%. Kemudian dalam kelas itu pun 50%. Ini merujuk kepada tahap 1 dan tahap 2, sekolah rendah. Ya. Sebab kalau sekolah di prasekolah itu dia tidak berlaku penggiliran. Kan? Jadi 50% kumpulan E, 50% kumpulan B. Begitu juga dengan kelas. Kalau tahun 1 amanah 50% kumpulan E, 50% kumpulan B. Tapi di sini banyak yang mau disusun atur ini. Sebab melibatkan adik-beradik murid itu, melibatkan kalau menyewa bus, satu bus, dan malah akan dilihat juga jika ada adik-beradik di sekolah menengah. Ya, jadi ini yang ada rumit sedikit lah. Dan bagian ahli wal murid, pengurusan ahli wal murid sudah dalam proses ini dan mungkin sudah siap lah. Oke, penggiliran ini dan akan dikongsikan nanti dengan ibu bapak lah. Baik, coba kita lihat. Contohnya kalau minggu pertama bersemuka nanti, kumpulan E, dia PDP dia secara bersemuka, maksudnya 50% ini. Contohnya kalau saya ambil yang genap lah, satu amanah ada 30 orang murid. Jadi yang 15 orang murid ini kumpulan E, 15 orang murid lagi kumpulan B. Jadi pada minggu pertama itu bersemuka, kumpulan E ini yang datang, 15 orang tuh. Jadi yang kumpulan B tadi 15 orang itu dia PDPR secara sendiri di rumah. Jadi apa bahan-bahan digunakan ini adalah bahan mungkin akan diberi oleh guru atau berdasarkan sumberku tadi itu boleh gunakan di sana. Oke. Kemudian minggu kedua pula, oke. 50% kumpulan E itu dia pula PDPR secara sendiri. Kemudian yang kumpulan B itu tadi yang minggu pertama dia PDPR secara sendiri, dia datang ke sekolah untuk PDP secara bersemuka. Jadi dia berganti-ganti lah ini. Dan cara penggantian ini minggu, bukan ikut hari. Kan? Kalau ikut hari itu sangat saya tidak begitu memudahkan lah kan. Jadi ini satu minggu penggiliran itu. Jadi kenapa tujuan kenapa digilirkan begini? Bulan sebab mengurangkan risiko tularan atau jangkitan tuh COVID lah. Nah, itu. Oke, coba kita lihat di sini. Ada dia punya contoh, kan? Contoh-contoh yang ini coba kita tengok tingkatan 5 Jupiter ini diambil dari sekolah menengah lah. Tingkatan 5 Jupiter dia 42 orang murid. Jadi kumpulan E dia itu 21 orang murid, kumpulan B 21 orang murid. Jadi minggu pertama ini kumpulan E ini 21 orang ini datang ke sekolah untuk belajar secara bersemuka. Manakala kumpulan B ini dia PDPR secara sendiri di rumah dengan penguasaan ibu bapak lah kan ataupun penjaga. Ya. Kemudian minggu kedua pula kumpulan E ini tadi dia PDPR secara sendiri. Dan kumpulan B ini datang ke sekolah PDPR secara bersemuka. Nah, coba kita lihat yang ini, tingkatan 5 Marik. Ini contoh 20 orang murid. 20 orang murid, kalau kira dalam kelas boleh muat, tetapi tidak boleh juga. Mesti karena bahagi dua juga, 50%, 50%. Tidak boleh datang sekali di 20 orang ini. Ya. Jadi kumpulan E ini 10 orang, kumpulan B 10 orang. Begitulah proses dia. Minggu pertama, kumpulan E PDP secara bersemuka, kumpulan B pula PDPR secara sendiri. Kemudian minggu kedua pula giliran kumpulan E ini yang menjalani PDPR secara sendiri dan kumpulan B ini pula akan datang ke sekolah secara PDP
bersemuka. Jadi mudah dipahami. Ibu bapak pun senang mengurus lah ini ya. Sebab dia berlaku penggiran secara ikut minggu. Oke, coba tengok di sini. Pengajaran dan pembelajaran secara penggiliran. Tanpa penggiliran, penggiliran tidak terlibat penggiliran. Oke, coba kita lihat. Tanpa penggiliran ini ialah Rusdi, murid tingkatan 6 semester 2 dan rakan-rakan. Oke. Ini PDP bersemuka, tiada penggiliran. Oke, manakala penggiliran di sini ialah minggu 1, minggu 2. Di sini Izani, ini minggu 2 ini Jahleha, ya, PDP secara bersemuka. Nanti dia ada ini minggu pertama dia PDP secara bersemuka. Jahleha ini minggu kedua baru dia datang ke sekolah PDP secara bersemuka. Kemudian Jahleha pula minggu ini PDP secara sendiri, kan dia ini bersemuka, dia PDP secara sendiri ini. Kemudian Izani ini pula dia datang bersemuka lah, kan. Di sini ini dia PDP secara sendiri, di sini minggu kedua Izani PDPR secara sendiri. Minggu pertama Jahleha PDPR secara sendiri. Oke. Minggu pertama Izani bersemuka, minggu kedua Jahleha bersemuka. Jadi ini adalah penjelasan. Nah, kemudian tidak terlibat penggiliran Isma, murid tingkatan 2 dan rakan-rakan. Oke. Dan PDP secara bersemuka, PDP secara bersemuka, PDPR secara sendiri. Membuat latihan ketugasan untuk pengukuhan dan pengayaan. Kemudian persediaan untuk pembelajaran minggu berikutnya. Maksudnya murid yang PDPR secara sendiri ini dia bersedia pembelajaran yang akan dia belajar di sekolah nanti apabila tiba giliran dia untuk datang ke sekolah untuk mengikuti PDP secara bersemuka. Nah, kalau PDPR berdasarkan manual pengajaran dan pembelajaran di rumah. Ini besi 2 lah. Oke, di sini dia jelas ya, tuan-tuan dan puan-puan. Kemudian coba kita lihat yang ini. Oke, kaidah pembelajaran. Oke, kumpulan E, kumpulan B. Minggu 1, minggu 2, minggu 3, minggu 4, minggu 5, dan minggu 6. Minggu 1 PDP bersemuka. Oke, minggu 2 PDPR sendiri. Minggu ketiga PDP bersemuka, minggu keempat PDPR secara sendiri, minggu kelima PDP bersemuka, dan minggu keenam PDPR secara sendiri. Jadi kumpulan E ini pembelajaran pemulihan pengukuhan topik S tambah T di sini. Kemudian latihan atau tugasan topik ST, S tambah T, persediaan topik U tambah B. Ini bila dia bersedia untuk pembelajaran. Dan di kumpulan B pula, kalau kumpulan E, PDP bersemuka, kumpulan B ini dia PDPR sendiri di rumah. Kalau minggu kedua, kumpulan E, PDPR secara sendiri, kumpulan B pula datang ke sekolah untuk PDP bersemuka. Oke. Kemudian begitulah seterusnya. Minggu ketiga, kumpulan E, PDP bersemuka, manakala kumpulan B PDPR secara sendiri. Minggu keempat kumpulan E PDPR secara sendiri. Minggu keempat pula PDP bersemuka bagi kumpulan B. Begitu juga minggu kelima ya. Minggu kelima ulang lagi kumpulan E yang datang bersemuka. Kemudian kumpulan B itu PDPR secara sendiri di rumah. Kemudian yang minggu yang seterusnya itu minggu ke-6 ini adalah kumpulan E PDPR secara sendiri dan kumpulan B pula datang ke sekolah untuk mengikuti PDP bersemuka. Oke. 2 atau lebih topik yang bersesuaian untuk digabungkan dalam tempo 2 minggu pembelajaran untuk memastikan kandungan kurikulum dapat diselesaikan. Oke. Kemudian mengambil kira bagi kandungan kurikulum mata pelajaran yang ditetapkan dan penguasaan pembelajaran murid sepanjang PDPR. Dan ini contoh-contoh lah
contoh-contoh bagaimana ini bagi pihak sekolah lah dan guru dan murid nanti bagaimana cara belajar deh ini kan. Oke. Oke, coba kita lihat contohnya matematik tahap 1 ya. Mata pelajaran matematik tema masa dan waktu. Standar kandungan 5.1 hari dan bulan. Standar pembelajaran ada 2 di sini yang sama. Oke, yang sama hampir sama yaitu menyatakan waktu dalam sehari, kemudian menyatakan dalam urutan peristiwa dalam sehari. Ini tema dia ini masa dan waktu. Ini melibatkan ya. Oke, menyatakan waktu dalam sehari, menyatakan dalam urutan peristiwa dalam sehari, sama saja ya. Dia punya tema masa dan waktu. Jadi pengetahuan saat dia ada murid, ini murid tahu tentang konsep masa dan waktu. Jadi guru menggunakan buku teks, buku aktiviti murid ataupun modul. Kemudian objektif pengajaran guru itu ialah menyatakan waktu murid dapat pada akhir pembelajaran murid dapat menyatakan waktu dalam sehari. Kemudian kedua, murid dapat menyatakan urutan peristiwa dalam sehari. Jadi ini yang objektif pembelajaran inilah yang perlu murid kuasai ini. Kan pada akhir pembelajaran yang ini murid ini tahu waktu dan dalam sehari. Oke, kemudian dia tahu menyatakan urutan peristiwa dalam sehari. Oke, jadi berdasarkan kepada yang ini, coba kita tengok minggu 1. Aktiviti PDP kumpulan 1, aktiviti pembelajaran secara sendiri kumpulan 2. Oke, contohnya aktiviti PDP kumpulan 1 ini guru bertanya aktiviti harian murid dan mengaitkannya dengan konsep masa dan waktu. Oke. Secara berpasangan, murid memadan gambar aktiviti dengan masa dan waktu yang diberikan, menyusun aktiviti mengikut urutan masa dan waktu, murid membentangkan aktiviti seharian yang dihasilkan. Ini ialah aktiviti PDP bersemuka bagi kumpulan 1. Manakala kumpulan 2 ini, dia di ruangan, PDPR secara sendiri, aktiviti dia adalah murid mengumpul gambar, aktiviti bagi setiap masa yang diberikan. Contoh bangun pagi, kan, kemudian pergi ke sekolah, bermain bola, makan malam, dan mencetaknya lah. Mungkin mencari bahan-bahan di internet, di majalah-majalah, dan sebagainya. Supaya murid itu tahu, itulah urutan aktiviti dalam harian mengikut masa dan waktu. Jadi bila nanti datang ke sekolah semula, mudah sudah dia mengikuti pengajaran guru. Sebab kemahiran dia itu sama yang sini. Oke, kemahiran yang kumpulan 1 ini sama. Bila kumpulan 2 ini datang ke sekolah, dia mengikuti pembelajaran yang sama. Jadi kumpulan 1 ini pula dia tadi dalam contoh itu kumpulan A, B, kan. Jadi di sini kumpulan 1 ini pula bila PDPR secara sendiri, murid melukis. Lain pula aktiviti dia tidak sama, kan? Murid melukis. Ini contoh lah, tuan-tuan dan puan-puan, ini contoh saja. Bukan semestinya yang ini. Ini cuma contoh untuk memudahkan kita punya pemahaman, kan? Oke, murid melukis dan mewarna aktiviti ujung minggu keluarga pada lembaran yang diberi oleh guru. Oke. Jadi di sini berlaku pentaksiran berlakunya semasa PDP bersemuka. Guru mentaksir murid melalui pemerhatian semasa pembentangan. Oke. Coba kita lihat di sini. Ini contoh bagi pendidikan Islam pula. Contoh pendidikan Islam ini menengah rendah lah. Oke. Di sini mata pelajarannya pendidikan Islam. Ini saya kongsi ini untuk pemahaman tuan-tuan dan puan-puan ya. Oke, tema dan tajuk pelaksanaan sholat fardu. Oke, standar kandungan 4.7 sholat. Standar pembelajaran 4.7.9 menerangkan hikmah sholat dalam kehidupan mukmin. 4.7.11 melaksanakan amali sholat fardu. Jadi ini kemahiran kedua-dua ini. Inilah maksud dia tadi itu berlaku bertema. Pembelajaran bertema ataupun mempatan. Mempatan, pacutan, dan pengayaan. Oke. Ya, dalam catch-up plan tadi itu. Oke. Jadi pengetahuan saja ada murid mengetahui rukun sholat fardu dalam kehidupan harian. Persediaan guru, nota, slide, PowerPoint, video amali sholat, buku teks, buku rujukan tambahan, lembaran kerja atau modul latihan
topikal, senarai simak, perlakuan sholat, kan? Kemudian objektif di sini ialah pada akhir pengajaran dan pembelajaran, murid dapat menguraikan kepentingan sholat dalam kehidupan. Kemudian, murid dapat menunaikan ibadah sholat dengan sempurna. Jadi inilah aktiviti dia. Contoh seperti yang tadi itu ya, matematik tuh. Kumpulan 1, guru menayangkan video tentang info sholat, murid berbincang dalam kumpulan tentang kepentingan sholat dengan bimbingan guru, murid membentangkan hasil perbincangan, murid menonton simulasi sholat melalui tayangan video, murid melaksanakan amali sholat secara berpasangan dengan bimbingan guru. Ini aktiviti PDP bersemuka di dalam kelas. Manakala yang sini pula, aktiviti pembelajaran secara sendiri, kumpulan 2 ini pula, murid menonton video tentang kepentingan sholat, murid mencari maklumat tentang kepentingan menunaikan sholat dalam kehidupan. Jadi minggu kedua ini pula dia kumpulan 2 pula di sini. Aktiviti kumpulan 1 ini sudah kan minggu pertama. Jadi kumpulan 2 dia akan melaksanakan aktiviti bersemuka di sekolah ini. Dan ini pula aktiviti bagi kumpulan 1 pada minggu yang kedua. Oke. Jadi itu adalah contoh-contoh dan ini contoh sejarah. Jadi 2 contoh yang tadi itu saya rasa cukup jelas. Dan kita tengok yang ini. Ini cuma cadangan ya. Ini contoh jadwal cadangan saja. Contoh dia. Ya. Oke. Sekolah rendah tahap 1, sekolah rendah tahap 2, sekolah menengah rendah. Oke. Minggu pertama 2 mata pelajaran. Ini mungkin penjadwalan pembelajaran secara sendiri murid. Tetapi untuk bagi di sekolah kita, Sekiloagan, mungkin kita tidak akan mengikuti contoh yang inilah. Sebab semua mata pelajaran itu harus dipelajari oleh murid lah. Jadi apa yang diajar kepada murid kumpulan 1 contohnya yang bersemuka itu akan digambar dan itulah akan dikongsikan kepada murid yang kumpulan 2 tadi itu yang sedang PDPR secara sendiri di rumah itu. Supaya bila minggu depan dia datang, dia lagi paham. Ya? Dia sudah ada punya pengetahuan, sedia ada apa yang dipelajari oleh rekan-rekan mereka semasa bersemuka itu kumpulan 1 tuh. Jadi ini sebagai contoh sajalah. Jadi pihak sekolah apa jadwal pembelajaran itu sama. PDP bersemuka dengan PDPR sendiri murid itu adalah samalah. Supaya lagi mudah lagi mudah pengurusan guru, murid dan ibu bapak. Oke. Jadi ini contoh-contoh dia lah, contoh-contoh jadwal pembelajaran secara sendiri di rumah. Ini contoh-contoh saja ya. Oke. Nah, di sini dia masa dan hari kan. Coba tengok di sini. Oke. Pertama, kedua, masa ketiga, keempat, kelima inilah pembelajaran-pembelajaran yang dipelajari oleh murid secara sendiri di rumah. Tapi ini sebagai contoh saja. Ya, murid yang belajar sendiri di rumah itu kan guna jadwal kelas juga seperti yang dipelajari oleh murid-murid yang giliran pada masa itu belajar bersemuka di sekolah. Oke, ini adalah contoh-contoh. Kita pergi kepada yang ini ya. Oke, ini tentang tanggung jawab pihak sekolah lah dalam merancang yang ini ya. Kami akan merancang ini adalah salah satu lah apa perkara yang perlu dilakukan di sekolah. Jadi ini pihak sekolah lah ya, pihak sekolah yang laksanakan ini. Dan ini kita pergi kepada yang sini. Tanggung jawab. Oke. Apa tanggung jawab murid dan apa tanggung jawab ibu bapak ataupun penjaga. Baik. Tanggung jawab murid ialah hadir bergilir-gilir secara mingguan dan mengikut jadwal waktu yang disediakan ya, yang disediakan. Oke, mendapat bahan, tugasan dan penjelasan daripada guru. Merancang masa belajar untuk menyelesaikan tugasan yang diberikan oleh guru, menyelesaikan tugasan yang diberikan oleh guru,
dan membuat persediaan untuk sisi PDP di sekolah pada minggu berikutnya. Manakala ibu bapa atau penjaga pula, tanggung jawabnya ialah memastikan anak-anak jagaan hadir ke sekolah mengikut jadwal penggiliran yang disediakan oleh pihak sekolah. Oke. Yang kedua ialah memastikan anak-anak jagaan melaksanakan tugasan atau aktiviti PDPR secara sendiri yang disediakan guru. Yang ketiga ialah membantu anak-anak atau jagaan mendapat maklumat berkaitan dengan sisi PDPR. Yang keempat, berkomunikasi dengan guru dari semasa ke semasa untuk mendapatkan maklumat pembelajaran anak-anak. Yang kelima, menyokong pembelajaran anak-anak jagaan dengan memberi bimbingan dan motivasi. Dan seterusnya ialah memberi kerjasama yang berterusan terhadap aktiviti yang dilaksanakan oleh pihak sekolah. Jadi di sini, jadi pihak sekolah, pihak pengetua atau guru besar ada tanggung jawab, guru ada tanggung jawab, murid ada tanggung jawab, dan ibu bapak atau penjaga juga ada tanggung jawab masing-masing. Kita ada tanggung jawab masing-masing untuk memastikan murid-murid ini dapat mengikuti pembelajaran sama ada bersemuka ataupun secara PDPR secara sendiri di rumah dengan semaksimum yang mungkin yang boleh kita berikan supaya murid-murid ini tidak tercicir pembelajaran, ya. Oke. Dan di sini KPM Kementerian Pelajaran Malaysia committed melakukan yang terbaik. Ini daripada Dr. Razi Zidid, Menteri Kanan Pendidikan. Jadi inilah dia pengoperasian, ya, pengoperasian. Oke. Dan kita tengok dulu. Oke, tuan-tuan dan puan-puan, kira jelas lah ini kan pengoperasian, manual pengoperasian pengajaran pembelajaran secara bergiliran, ya. Tentang Jelas. pembelajaran Jelas, murid. jelas. Jelas ya? Jelas. Jelas Cikgu, jelas. Oke, terima kasih tuan-tuan dan puan-puan. Oke, untuk mungkin ada pengungsian daripada mungkin PKM itu Cikgu Jekri tentang ini, mungkin boleh Cikgu Jekri? Ada perkongsian tambahan?
Oke, itu adalah makluman tambahan daripada PKM. Dan kalau kita tengok kita punya tentatif hari ini, saya sudah kongsikan tentang slide dan kita pergi kepada sisi soal jawab lah. Jika ada tuan dan puan-puan ingin mengumpulkan soalan, dan insya Allah kalau saya boleh jawab, saya akan jawab. Kalau tidak, saya akan rujuk dengan guru besar dan penolong kanan. Nah, kalau tidak pun nanti saya akan rujuk juga daripada pihak PPD lah untuk menjawab soalan-soalan tuan-tuan dan puan-puan itu. Jadi kita buka beberapa inilah masa untuk sesi soal jawab kita adalah. Silakan cikgu. Oke, teruskan. Saya mengambil kira apa yang telah disampaikan oleh guru-guru tadi cukup jelaslah untuk kebaikan kita punya anak-anak semua. Saya setuju juga yang cara penggiliran itulah, mana yang ada adik-beradik itu kita kasih satu kumpulan sajalah untuk apa-apa pun. Yang penting bila mula sudah persekolahan ini, yang penting bagi saya untuk keselamatan kita punya anak-anak ini adalah ini SOP sekolah mesti diperketatkan. Itu saya cikgu. Ya, oke. Oke, terima kasih Encik Man. Terima kasih atas sebagai satu pengukuhan lah kan, dan cadangan ya dari pihak sekolah. Memang kita akan ada ya upaya untuk laksanakan SOP itu dan perketatkan SOP terhadap bukan saja murid tapi dalam kalangan guru juga lah, dalam kalangan warga sekolah lah, supaya kita boleh membendung kan, sebab kita tidak tahu mungkin pihak di luar ada kontak pada murid-murid ini ataupun guru-guru. Jadi insya Allah tentang yang itu kami akan pihak sekolah akan usahakan untuk pastikan SOP itu dipatuhilah, dan mohon juga kepada pihak ibu bapa supaya tidak jemu-jemu lah mengingatkan anak-anak murid ini, anak-anak kita ini, beri pesan sebelum datang ke sekolah itu, pesan sebelum turun kereta, pesan supaya sentiasa menjaga SOP. Sebab kita paham bahwa COVID-19 ini bukan suatu perkara yang main-main. Ini satu perkara masalah global ini. Jadi terima kasih atas pandangan itu. Oke, ada lagi yang lain? Ya. Bu, tidak dengar suara sih, Bu. Oke. Jawaban yang ini ya, Puan apa ini? Oke, Puan Anim ya. Kalau yang murid tahun 6 masih stay di sekolah sehingga bulan Februari lah kan cikgu? Oke, jawabannya iya. Sebab sisi persekolahan 2021 ini dia akan menjangkau ke tahun 2022 itu sehingga 28 Februari. Jadi Mac itu baru kita masuk pada sisi pembelajaran 2022. Begitu. Ini adalah perancangan KPM atau berdasarkan kepada KPM Perkasaku itu. Oke, terima kasih dengan soalan itu. Sama-sama Puan. Oke, ada lagi? Cikgu, Ya. yang naik darjah 1 macam mana? Dia masuk bulan 3 juga lah. Bulan 3 saja. Ya, sebab yang tahun 1 sekarang nih dia masih kekal sehingga 28 Februari. Oh, yang untuk tahun 1 tahun depan. murid baru. Ya.
Oke. Ya, murid baru tahun 2022 tuh, tahun 1, dia masuk bulan Mac. Oh, bulan Mac lah. Oke. Iya. Oke, ada lagi? Tidak, sudah. Sudah. Ah. Oke ya. Oke, mungkin harap-harap jelas lah kan? Oh, jelas sudah. Jelas. Jadi, Jelas juga. nah, jadi kalau nanti boleh ulang YouTube nih, ataupun kalau masih tidak paham terus boleh PM guru, terutama sekali guru kelas lah, PM terus supaya dapat jawaban kan? Oke. Jadi dari saya itu saja perkongsian taklimat tentang KPM Perkesaku, dan mungkin saya kembalikan kepada Cikgu Elsie lah. Cikgu Elsie. Saya berharap semua sudah. Oke, teruskan Cikgu Elsie. Jadi sampai di sini sudah. Ya, jadi sekiranya Ibu Bapak ada sebarang kemuskilan, boleh terus berhubung dengan guru kelas lah. Jadi saya rasa taklimat kita hanya sampai di sini saja. Cikgu. Mungkin boleh jemput Cikgu Elsie, boleh jemput GB dulu untuk oke, mungkin ada mungkin belum ada yang terlepas tadi masa keterlaluan, mungkin boleh. Oke. Silakan. Bagi ucapan penutupan. GB masih dalam line nggak? Ini dulu. Oh, masih. Masih lagi kan? Ya, Oke. jadi Oke. Oke. Terima kasih sekali kepada Cikgu Elsie ya. Oke, terima kasih sekali lagi pada Cikgu Idrus, pada semua yang terlibat lah, terutama PIKHEM kita, Cikgu Majik. Terima kasih kepada semua ibu bapak penjaga yang turut serta dalam Google Meet pagi ini. Saya ingat ini yang pertama untuk Google Meet bersama. Saya harap apa yang telah disampaikan tadi kita sudah paham dan akan memberi manfaat lah. Dan sebelum kita tutup pertemuan kita dalam Google Meet pada pagi ini, saya ingin sampaikan sedikit lah maklumat khasnya kepada ibu penjaga bahwa EEK untuk SK Bulu Silau 2021 untuk bulan November ini, saya dimaklumkan ada sudah guru yang sudah mencapai ya, ada yang 90. Indik kata kita sudah berjaya lah menghabiskan pelajaran menjelang bulan Desember ini ya. Jadi itu yang terbaik lah hanya pada guru-guru. Kemudian untuk maklumat sekali lagi, SK Luagana, murid-murid SK Luagana adalah antara yang bertua. Kenapa saya katakan bertua? Sebab pada bulan lalu Lemah, hilang suara. Tidak dengar sudah, Ibu. Putus line guru besar. Lemah. Sorry. Upload. Oke, sekali terima kasih kepada Cikgu Elsie ya. Oke, tahniah kepada Cikgu Idrus, tahniah kepada Cikgu Muhammad Jack, dan tahniah kepada semua ibu bapak, sebab berjaya mengikuti Google Meeting dari mulai hingga akhir. Harapan dari kami ialah semoga pertemuan pada Google Meet pada pagi ini yang pertama akan memberi manfaat lah, dan mana-mana yang perlu
diambil tindakan oleh Bapak, mohonlah ambil tindakan mana-mana yang perlu. Untuk makluman KEK ataupun kandungan asas kurikulum untuk S-keluargaan pada dasarnya menjelang bulan November dan Desember ini ya, sudah mencapai 100% lah, sudah habis sukatan pelajaran. Jadi ada di kalangan guru sekarang ini yang sudah mengulang kaji sudah, termasuk saya sendiri ya, ulang kaji sudah. Oke, kemudian suka saya maklumkan bahwa murid-murid S-keluargaan adalah antara yang bertua di PP di Kiningau. Dalam banyak-banyak sekolah kita berjaya, ataupun 98 orang murid layak menerima bantuan laptop yang telah disampaikan pada sekitar bulan Agustus September. 89 berbanding dengan sekolah lain, ada yang langsung tidak dapat, ada yang dapat 2-3 biji sahaja. Jadi tahniah pada kita punya HEMA, tahniah juga pada Ibu Bapak yang telah mengisi ya. Jadi untuk makluman pemilihan penerima itu adalah dipilih oleh KPM, bukan sekolah. Kami hantar 100 lebih yang memohon. Syukurlah kita dapat 89. Berbanding dengan sekolah lain, ada yang langsung tidak dapat, ada yang dapat 2-3 biji sahaja. Kemudian dengan usaha Cikgu Ajis, terima kasih pada Cikgu Ajis ya. Dengan bantuan bank dan Persatuan Guru Sabah, KJKS, ada lebih kurang 40 lebih murid yang berbeza mendapat bantuan handphone jenama Yes tidak silap. Jadi tahniahlah pada mereka yang menerima. Cuma bagi pihak sekolah, bagi pihak penerima, kami ucapkan agar ingin maklumkan, kami sangat berharap agar bantuan itu dapat dimanfaatkan sebaik mungkin. Semoga selepas ini nanti kalau ada PDPR, tidak ada lagi yang tercicir. Kalau lewat hantar itu tidak apa, perkara biasa. Yang penting pastikan buat. Dan PDPR sebenarnya, apa yang saya tengok masih ada 2-3 orang murid setiap kelas. Ada kelas yang 2-3 orang murid tidak antar kerja, atau indikata tidak ikut PDPR. Jadi saya mohonlah pada rekan Ibu Bapak penjaga selepas ini nanti, mana-mana anak kita yang sudah ataupun telah mengikuti PDPR, tolong tanda kehadiran. Tolong tanda kehadiran, sebab kehadiran itu sangat penting untuk kami panjangkan kepada KPM. Untuk sesi persekolahan tahap 1, 22 hari bulan ini, bagi pihak pentadbir, oleh karena tahap 2 belum dibuka ketika itu, saya sudah cadangkan pada guru-guru agar sesi persekolahan dibuat sebelah pagi ya, sebelah pagi, bukan sebelah petang. Untuk tahap 1, tahun 1, 2, 3, bermula 22 hari bulan ini, hinggalah ke hujung tahun, hingga 11 hari bulan 12, sesi pagi ya, tahap 1. Dan untuk sesi tahap 2 pun, yang akan bermula pada 6 hari bulan 12, sampailah 11 hari bulan 12, cuma seminggu sahaja kita buat semua dalam sesi pagi ya, tidak ada masalah, sebab murid-murid pergi ke sekolah secara penggiliran. Jadi tidak ramai murid yang hadir. Tidak ramai murid yang hadir sebab kehadiran dibuat secara penggiliran. Jadi pendikata sepanjang tahun ini kita akan buat sesi persekolahan semua sebelah pagi ya. Nanti guru-guru kelas akan panjangkan, akan maklumkan. Termasuklah jika tiba-tiba ada perubahan, akan dimaklumkan juga. Jadi akhir sekali dari saya, sekali lagi terima kasih kepada Cikgu Dus, tahniah, terima kasih kepada Cikgu Jack menyediakan link yang saya tengok tidak masalah. Terima kasih kepada Setiausaha juga juru acara pada pagi ini ya, Puan LC. Terima kasih kepada semua rekan Ibu Bapak penjaga yang turut hadir dalam Google Meet ini. Kepada yang tidak sempat hadir pada pagi ini, bolehlah nanti ya buka Google Meet secara YouTube, rujuk mana-mana yang patut. Jadi dari saya, dengan ucap bismillahirrahmanirrahim, saya tangguhkan suara kita, Google Meet kita pada pagi ini, ke satu tarik yang akan kita tentukan kemudian. Sekali lagi, terima kasih banyak-banyak, salah dan silap, harap maklum. Harap maaf. Sekian dan terima kasih.
Oke, terima kasih Guru Besar. Terima kasih juga kepada Cikgu Idrus dan penolong kanan HEM, Cikgu Zek. Dan sebelum kita mengakhiri, mungkin Cikgu Zek boleh ambil gambar? Ibu Bapak boleh buka Buka kamera. Oke, Cikgu. Mana saya punya tudung itu? Tidak apa, boleh itu. Buka saja. Oke, Cikgu Jack, ambil gambar. Masih nggak dia? Oke. Oke. Oke, guru-guru yang ada mengikuti ini, boleh buka kamera. Oke, boleh sudah. Terima kasih Cikgu Zek. Terima kasih Terima semua. kasih, Jekri. Terima kasih semua. Terima kasih Ibu Bapak semua. Ya, boleh Kopi, sudah Kak. kopi-kopi. Boleh sudah kopi-kopi ya. Ya, boleh sudah kopi-kopi. Kopi-kopi sana di Singgah Mata Cafe itu. Allah, Ustaz tuh lupa tidak ikut bergambar. Oh. Dia punya oke. Ustaz tidak ikut bergambar. Macam mana ini? Ah, Ustaz tidak ikut bergambar. boleh gambar Allah lagi. mata Cikgu Rosli. Apa ini? Mau ikut satu kali lagi gambar. Mana boleh? Boleh kah? Kapsit. Kasih gambar terus nih. Gambar sendirilah. Yang, Rosli. yang muda punya. Iya. Oke. Terima kasih. Oke. Terima kasih juga. Terima kasih semua. Oke, terima kasih semua. Para Ibu Oke. Bapak. Sama-sama juga. Oke.